Hmaisabik ah tuzan caan ah kan CCRFC ihsin thuhmaihruai in simtu dingah tui Australia ram ih CCRFC ih kan hotu bik Pu Wesley Bawi ka rak sawm ta hrih ding. Lungawi. Tuzan ah Pathian ih lamhruainak vekin CCRF Australia in kan tantami kan ram ih a hleice in Falam ram sung ih ummi harsa a tong rerotu kan phunpi pawl hrangah tiin mipi hnenah kutdawhnak sumpai hawlnak caan kan run hmang le a si. Tuzan ah hin kan thinlung sung ih kan ruah dingmi ih ka rak ruah reromi ka sim duhmi cu ziang a si ti le cu ruahsannak ah hmunkhat tein kan um tlang kei uh timi si. Mirang ṭong kan van sar a si le Together for Hope kan ti kei cu ti. Kan ruahsannak, မျှော်လင့်ခြင်း mah tu takuah timi te thulu hmangin kan zapen thazaang miphun hrang ih kan ruahsannak kan pek theimi hi ziang a si timi te parah van rel ta ka duhmi si. Tufangah kan Kawlram sungah a hleice in kan Chin ram sungah a hleice in Falam ram sungah hin kan theih cia vekin Kawl ralhrang pawl ih sual ral pawl in kan miphun pawl harsatnak pek dingin le kan ram kan neih ciami kan ram pawl siatsuah dingin Laitlang ah an feh tikah cun kan phunpi pawl minung tampi cu hi harsatnak an le hi misual pawl an ṭih ruangah hin hmun tin hmun tangah tlan in inn le lo pawl tansan in hram lakah maw hmun dangdang ah beunak hawl in an vak an sukso rero lai fang a si. Tui raltlan pawl nih hin tui dinhmun ih an thinlung an ruahmi cu thahsun hrang ziangtin ka nung ding timi hman hi zianghman an thei lo. Khuitawk ah ka riak ding tuzan ah timi hman hi an hrangah harsa zetmi si. Ziangmi si khuasik le puanhlum ka nei pei maw timi tlai an hrangah harsa mi si. Culawng silon a dam lo pawl hrangah ziangtin si thazing hrangah ka sivai ka ei ding timi hman hi nei loin thinbang in zan it thei lo tampi an um. Culawng si loin pitar putar pawl thazaang nei lo, nauhakte pawl, nauvon pawl, dam lo besia tampi hin tufangah hin hi Falam ram sungah kan miphun pawl hin, kan duhdawtmi pawl hin a sukso in vakvai an tlan rero lai a si. Tuifang an ruahmi cu ziang a si ti le cu anmah inn le lo tansantu ṭheh an si ruangah anmah cun zianghman an tuah thei lo. Ruahsan pakhat mi an neihmi cu kan phunpi pawl nih hin kan harsatnak hi in ruat ve pei maw timi hi tufangah hin hi nitinte suntinte an ruahmi si. Curuangah tuihni ah a hleice in ramleng kilkip ih ummi kanmah Australia lawng si loin hmun dangdang ih ummi pawl kan van ruat ve kei uh. Tui raltlan ih ummi ralkian pawl nih hin, kan unau pawl nih hin midang phunpi hnen ihsin pakhat hman an ruahsan ngam lo. An ruahsanmi bik cu kanmah pawl si. Tuzan ih live in zotu siseh, a zo hrih lotu pawl khal siseh, a zo lai ding ti pawl khal in kan ruah dingmi ka duhmi cu hi kan unau pawl, kan phunpi pawl nih hin kan par an hnget awk. Kanmah ih fangkhat fanghnih te kan bawm thei dingmi par hi an hnget aw nasa. Curuangah kan thinlung sungte ah hin hi van ruat sal kei uh. Harsa a tongtu pawl ih an ruahsannak ih kan par a hnget ruangah kannih te hin Pathian ih ram ṭha in thlenmi nang le kei te hin fangkhat fanghnih te kan neihmi te hi tuizan ah kan kut sup lo tein kan suah kei uh. Ziang ruangah ti le cu anmah pawl thawn in kan din tlang lo a si le zohman dinpuitu an nei lo. Anmah pawl hrang kan ruahsak lo a si le zohman ruahsaktu an nei lo. Curuangah tuzan ah hin hi nang le kei in hi live kan tuah sungah siseh, kan ṭheh hlan tiang in hi caan merei lo te nazi pakhat pahnih te sungah hin hi ṭha tein thu kan ruat tlang dingah ka lo sawm duh hai a si. Ziang ruangah ti le cu ralkian raltlan pawl hi cun inn le lo an tansan ṭheh, an neih le siahmi pawl ziang a cang ding thinhar in um, an vak an tawi, ziang tikah inn an tlung thei ding ti an thei lo. Nang le kei cu Pathian in ṭhatnak ruangah kan umnak te ah Australia tla si thei, US tla si thei, hmun dangah tla hlum ten le thinhna ngam ten nitin kan ei dingmi Pathian in in pek i, hi fanghnih fangkhat te cu kan phunpi pawl hrangah tuzan ah kan suah thei a si le an hrangah thil thupi zet, thil mankhung zet a si ruangah tuzan ah hin hi kan miphunpi pawl in kanmah vek in thinnuam tein um thei salnak dingah an inn le lo i an va kir sal theinak ding siseh, tufang i an dinhmun ah an ei ding, an in ding, an ihnak ding, an sin dingmi pawl hmuahhmuah, an ṭulsammi pawl hi rat theinak cu nang le kei hnen sin a si. Curuangah tuzan ah hin hi ruahsannak pakhat te, hmunkhat te hin hi funtom khawm awk in kan mipi pawl i in rak beiseimi, kanmah bomnak dih hngak in a rak ummi te hi kan thinlung sungah ruat cio in tuzan ah fangkhat fanghnih te kan neihmi te khal kan suah ṭenṭo kei i, hi kan live thlah cem hlan ah hin hi a cang thei tawk in kan neihsiahmi pawl, kan fale pawl i an suhbu kan si thei, kan nupa hrang i thil kan rak hrang kan zingkhat i lakphak kan innak tla si thei, restaurant kan fehnak ding i kan rak renmi te a hrekkhat te tal maw hi suah cio in tuzan ah ka kutkai aw in hi ruahsannak pakhat te ah hmunkhat te ah tom aw khawm in kan ṭuan tlang kei uh timi te run sawmnak ka run nei duh si. Tampi ka lungawi. Siseh, hi vekin thucah cawite in simtu CCRFC kan Australia kan hotu parah tampi lungawinak kan nei.